Bai, aminé okkom tang? Ngokkém Premlata Doley Pegu, Pegu lo amil gídung. Pegu jiyori ai. Oh, Pegu. Pegu lo amil gídung. Pegu lo amil. Ngolukkom mama biye bar. Doley jiyori. Édé ngok nati ao sém kangkanpé purako moteika, kangkanpé bonta moteika, kangkanpé moteika. Hello, Mising réngam, takamém kumpasudung. Silo dung ngo Jorhat sé, ngolukké Jorhat sé Srimanta Sankardev Sanghor kendriyo odhibeshon ko kadungai. So gítéla ngolukké bawai bílang aji bí Jorhat so dudak. So bulum kangkapé gídung. So bulum ngo silo lopé odak dokké silo prothom kabugiyé, luposuku mara silo aiyopé kangkanpé tetbosuye luposuye aru bulu ukum sém léngkan biyé kapé dun baboi bulu. Bulum asinang odana kangkapé gídung. So bulu kapiko dolung duran Jorhat so durak kintu dolung amin ngoin kinmara. Sé kérang sé ngolukké, sé dolu sok kumri sok okkai kodung, karon ukum kumri sok buari kodung, so bím luposukilai. Aru dolu sé kapin dolu dun baboi bulum aji bulum luposukuye, appíngém léngkan biyé video so appíngé kapola. Sé kumri sé aji bulu kumri sé, sé kumri sok buari ko ríksuto. Bai, aminé okkom tang? Ngokkém Premlata Doley Pegu, Pegu lo amil gídung. Pegu jiyori ai. Oh, Pegu. Pegu lo amil gídung. Pegu lo amil. Ngolukkom mama biye bar. Doley jiyori. No, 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 no. Sé dolu sé amin okkom tang na? Sém apunar, oh, Lisubari, Jorhat, Jorhat Lisubari, oh, Majgaon. Jorhat Lisubari, Majgaon. Sé jaga hé Majgaon. Nolu so édílokké so dung? Ngolu 2 bosor ko idung. 2 bosor ko idung hoi. Okolokké dun, okolokké ginan? Ngolu hoggíngké Jorhat Kareng. Kareng bokang. Oh. Supak so Lisubari Majgaon so duye bonai. Majgaon, hoi. Oh. Aro kaiyam nadung appíng ai. Baru supak ngo baboi mélang aji mé luposukuye, odokké bulusin sangadul kumri dor appíng ai sémpé, kamun gímun su luparak mo huk duk ko tanmun sulai. Kumri dori dé, ukum arang tani pé il luparak bon. Édémpé luparak bon. Sé odokké baboi buluk pakgor. Sé temporary pakgor. So temporary pakgor émpa, bulu permanent pakgor mollung. Sé odokké main ukum dé. Supak sé baboi bílang aji mé ríksuporan tabang baboi aidung ai. Oh, aidung émdak supak baboi bulu ukum sém kangkano léngkan bipoye. Sé ngolukké bauké ekdom ojon bíro bong. So ngoluk bau bon amen bau. So sémpé idak bulukké sé ako lenla du. Okolo lendu? Golaghat. Dolung be kono daktok Golaghat. Aila du ai. Ngolu tu kangkímang nolum, silo prothom odak dokké gíbu gampai kangkímang bawai nei. Odokké aiyolung bawai bulai. Aila dung. Sémpé je gípané sula dung, asin kírík kapai méduson, kapai mémason mane mél mungkin kapmao, karon auké tato ya gojon sugela asin ané abbo sémpé gípan sul dungkumílo tu aipé médír ko kadak. Jodi aji porjonto lagi 30-35 bosor hol. Silo prothom sémpé kabe iye mane to aipé asin duk kanda. Ei. Odokké baboi bul kapé mél dungan baru sémpé je aru kapé Sodiya lok, ngolu main ké bau bulu mokore to Golaghat bai. Ei, Golaghat Gilung Pathori. Ngolu purona dolung na. Purona dolung. Golaghat. Kintu kapé gípan sukan doi ma jalu kuto baru. Ngolu kapé gípan supan bikan ngolu tu aru among potiye ajau ko okkaila osubidha la. Édémpé aru tale aina jega ko lendung na. Tolopé kai édémpé gíkabona. Gíla odokké su aru nolum tolung jonmom bito. Odokké jonmom bila odokké su aru tolung aru nolu aru gising ila aru tolo dol dungom na. Talango dung ohin gíl kangkuma. Odokké su no tolokké su jonmo gel botta gela yamna nati ngokké lendak pisot no su gígela ngolum je sémpé kadung. Kadung. Ngolu ayo aipé médak nom. Aipé médung. Aji bí okolokka émdung, oini kinmara. Majuli oko dolung? Morisu. Morisu. Oh. Oka aji bí amin minbistok, bawai bí amin lubisuk. Monirupa Pegu. Su Pegu ka mana bodo Doley ai. Doley ai. Bawai ka lubisuk. Ngokkém asolpé kai buluk, nok babu buluk, jitu kinnam hisab dé, ngokkém dolu bo Noben Pegu émdak na, Noben émna. Aro ngom ako school lo Nobin émgala ngo aru su Nobin émna amin dé ngokké durak bona. Aru appíngé Karon ngoluké Sodiya tok réngamé appíngé kinnupé, karon ngoluké mane dakto sok duné appíngé Sodiya pé prai ngoluké bíro bírmang émna gísané kom dakto, prai kom dak émpila. Okolai sékai mérungé ason bíro bírmang ba ngoluké babu buluk family é kom daksin émna. Ngoluké family kom mang, karon ngoluké Jorhat sé sin dung babu bí. Odokké Golaghat bí tu bojarungko karon ngoluké. Dojon bai kokai ase, Gomari bí dung. Supak kintu Jorhat sé ngo sudung odhibekon katéla, babu bulukko gíyadung. Odokké Gilung bo pé gíyé, Gilung bo ngoluké éttiko, ngoluké poriyal borgo duji appíngém léngkan biyé, so video sém appíngé kalang. Nok babuké jonmo purona jega bo. Babuké oko purona jega kai, aro tato ya ké agodém sin kanggel. So odokké appíngé sangadu dopé babu bulum sin silong kangkídung. Ai kangkan bí dupé lagi dagai. Karon dupan duran sula dura gomsin ngolu jate family dok relation dém phone jugedi holeu ai kangkan bí lémun supé lagi dagai émna mérak bona. Karon supak tu potokkone ngolu gígí salam ngai alka ukumarang, turnan lambe koi sapkamun supé appíngé. Odokké appíngé tattoy pébong, sé ngoluké babu bí, aike ngoluké babuké bíro, odokké sé aji bí. Bíro iyao. Bíro iyao bona. Odokké so Jorhat so dudak, bulu kangkano pé so ukum bomna doladung. So babu bí aiyo nager ko injer dak. So airupu méporak sémpé silo ríksula. Odokké sé ngokké Polo Pegu botak, Polo Pegu. Bím tato ayam bím kangkano pé silo kumboyé kumbonam dém sin ko léngkan bi ajjau ko. So appíngé kapolai. Krishna, sémpéna. Ngolu agom kul popai ma. Sémpéna. Dei, sé ei mau sinu alo, mau mundu na. Ei, dolung tu. Sé Jorhat oko dolung dana nai. Jorhat Borpeta Majgaon. Oh. Lisubari dan Lisubari sé bona? Borpeta Lisubari Majgaon Jorhat. Ei. Sé babai mélang aji mé silo kabu émna sé kogau sing botongku Polo Pegu mé, atar Polo Pegu. Odokké bím kangkano pé bík tato ayam kumbo émna hupang ngolu. Émpé yakpun jora ko tilígela kumbo pomna ta bík nati sém. Polo Pegu mé akhirbad ko, sangadu lura pé royam popé, akhirbad ko tato, ain amin ko gídopé tato ayam kumbodung. Kum Krishna. Krishna, Krishna. Ida mo nati ako sém kangkan pé pura ko moteika, kangkan pé bonta moteika, kangkan pé moteika. Kangkan school pori molu teika. Bottan tani moteika. Ngo hin nati ako sém akhirbad ko bidung. Silo ngo ide okum so. Aru kangkan poro gelang. Aru gígo ponam dura bulu ngolu asol okum bo gíponam dura gídago bulu. Gígela bulu kangkan pé gílalangkul okum top pengkup lage. Émnang akhirbad ko bidung. Kada. Odokké royam pé aina tani pikir ngom kangkup lage sang. Sapa? Sabar to. Ira tatam, tatam bisa, tatam. Pokok, era yusal gitu. Tolok tatam bisa. Apa bito? Tatam, tatam bisa. Bito ya. Name sé ngolukké Jorhat poriye ko. Aya, aya, ani mago. Majuli yame lok ager genam kapola supak. Karon yame gela je sokkudikko dhorjo akare aipé ménggap lagerém gera duna. Sé ager kírísém. Sé Majuli yame sé madak dei, mímbíré jodi kamílo bím kangkanopé sinaki ngo number ém bombiyekung. Amin okkom dan bro? Lobo Dole. Sé Lobo Dole bí Majuli bokké, Majuli okko dolung na? Morisuk. Majuli Morisuk dokké. Asa je jengkiri sém kapi kapi okko okko bonai lasém bulu pak kinda, kintu sé bonai nam kama. Kintu picture dém okko dung, sé jengkiri sém Karbi Anglong bokké jengkiri gurungong kung. So léngkan biyé, jengkiri sém okko agerém gerdagi. Picture pé léngkan biyé, video pé, karon sé stock kama bong, malo bong, bai pé ngam kangkung, selling am bong dai. Sém okko okko bonai dang té? Super seat. Super seat soki bonai dang da. So kap bonai dak ji, édém bonai na ektang gurung bawe kase léngkan ji na. Bawe. Oya. Sé sém gurung bawe bawe mosudak. Sa dukan nung ngolukké pani. Supak Jorhat bye bye. Jorhat sokko gílendak ko bong supak. Golaghat Gilung Patori ém ko pé gídak. Balasin ngokké bajarang ko poriyal kadung. Bauké oko jag gemdak. So bolom kangkap gíyé. Gílendak ko. Bye bye émto. Bye bye émto. Jorhat bye bye. Supak ngolu Jorhat Golaghat pé gídagbong, gari satubong. Supak dukté lagiyé. Aru léngkan biyé. Jorhat sokké aru Golaghat gídagdo. Sémpé ngolu Jorhat sok ngolukké Srimanta Sankardev Sangho lok odhibeshon do taniyé aru gari kala kangabé kama. Sukadé ngolum. Orok mole, aru ngolu supak dol. Aril satak bong. Kui kam no ingarakku. Durbol dolong, durbol dolong. Supak ngo Gilung Pathori, aíké dolupé gípísutakkubong. So, sogolok video sém ending poyé. So, yampo angurupé video dém léngkan biyékung. So, silo sogolokbo. Sa.